Lacrimabat. Sed non lacrimabat quia tristis erat. Non tristis erat. Lacrimabat gaudio. Lacrimabat gaudio. Quia omnes discipuli convenerunt et dixerunt: Valde. Pueri, nam pueri puellaeque erant tamquam filii filiaeque eius. Erant tamquam liberi eius, nam illa dilexit eos multo.